Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws no yog, kuv hnub no kuv yuav siv ib lub nyuag sij hawm me me aiv no los qha rau mej sawv daws has txug kuv qhov kuv tshooj nyuag YouTube no yog. Zoo li kws thaum lub 4 hli ntuj 2015 no tes ib ob nam txiv has rua, xav tas ib yuav moog ncig teb chaws no tes ib txhaj le moog rua Nplog teb, ncig Nplog teb tes ib tso lug moog rua Thaib teb tes tseem mam li tso lug tsev. Yog li kuv cov YouTube no tes kuv kuj tsis paub tas yog li caag thaum kuv muab thaij tau no tes kuv muab load rua YouTube no tes qeeb li qeeb xwb na yog. Qeeb li qeeb xwb tes muaj tej zag no tes laib sai, tej zag tes laib qeeb, muaj tej zag tes ib hnub ib mos tej nyuam qhuav laib ib dlaim tej qhov xwb na. Kuv tsis paub tas yog li caag, koj txawm load li kws 20 tawm nas this xwb los nws siv sij hawm ntev ntev li hab, ces kuv kuj tsis paub tas yog li caag. Ces mej saib kuv cov YouTube no tes txhaj le pum tej zag, pum teg teb chaws Nplog, pum teg teb chaws Thaib no mas nws yog zoo li hov, nws tsis yog tas kuv tsis paub, kuv yeej paub ua kawg tab sis mas load tsis tau li ces ua ces kuv tau muab delete tes rov qaab ua dlua, tes rov qaab rua tej zag tes nrawm nrawm tias rua tuab chim xwb rua laib lawm hab, nws zoo li hov kuv tsis paub tas zoo li caag. Tab sis kuv yuav phaj nyam ua kuv cov nyuag YouTube kws kuv ua li ib nam txiv no moog ncig teb chaws moog li kws moog rua Thaib, moog rua Nplog teb, moog ncig teb chaws rua Nplog teb taag ntawd rov qaab rua Thaib teb no tes tej zag nws yuav pum ib plag plag hov zoo li hov ces tias mej xav tas ua caag no tsis paub li, tab sis mas nws vim yog tas kuv qhov YouTube no thaum kuv muab load moog rua YouTube no tes nws cia li qeeb qeeb heev li na yog tes siv ua li kuv has siv tsheej tsheej ib hnub los ib ob hnub tej hov li mam ua tau ib dlaim li no na. Ces kuv kuj tsis paub tas zoo li caag, ntshe yog internet tsis muaj zug npuab los yog li caag. Yog tas mej ho leej twg ho xav paub has tas kev kws moog tim no puas nyuaj los puas tsis nyuaj los tej hov, kev ua visa ne zoo li caag, nim no kev xauj lus ne ho puas yooj yim hab, tsis tas no los kev moog lug no zoo li caag, los kuv yuav pav me ntsis very brief rua mej noog. Kev ib moog no ces nws kuj yog ib qho kws yooj yooj yim, puab yeej tsis nug tej npav txhaaj tshuaj tas koj puas tau txhaaj COVID-19 shot los tej ub tej no, puab yeej tsis nug txug tej no. Ib yeej tub npaj tab sis lawv yeej tsis nug txug tej no, lawv tsis has moog tom San Francisco, moog rua Taipei, Taipei moog rua Thaib teb, Thaib teb moog rua Nplog teb los tej, lawv yeej tsis nug txug tej no hab, nws yooj yim xwb. Kev kws moog xauj lus los moog rua tim tej ub los yeej yooj yim. Nim no kev zoo zoo puab ua Vias Cas moog ti nkaus Vas Vias yog freeway lawm xwb. Tab sis mas yog koj nce moog, koj moog kag lawm ces thaum koj tawm txhua txhua lub qhov chaw tawm tes koj yeej laib poob nyaj na, yeej laib them xwb mas nyob ntawm koj dlha ceev los dlha qeeb, yog koj dlha qeeb no tes them ntau zog. Puab nkag plawg ntawm kws tus choj es Amees txuj kev highway ces puab yeej muab ib dlaim khoj rau koj, koj tuab nas tes tawm plawg tes koj nqa tes moog, nyob ntawm koj dlha ceev dlha qeeb lawm koj moog, yog koj siv sij hawm ntev moog tes them ntau zog raws li kws kuv saib na. Yog koj siv sij hawm tuab lug zog no tes koj kuj them tsawg zog, nws zoo li hov xwb. Tog zoo li kws tuab neeg tsis dlha heev los vim yog tas nws puab tshoj tshoj nyaj na yog, ces yog li hov ces yog tas yus dlha heev heev lauj no tes yus yeej tsis muaj nyaj them tej nqe kws txuj freeway os hab. Tab sis puab yeej laib zoo ceev npaum nkaus li yog mej saib huv kuv cov YouTube los tes yeej ceev npaum nkaus li peb nyob tim Meskas no lawm hab. Qhov kws moog tim tiaj los nws yeej yooj yim, xauj lus los kuj yooj yim, ua visa los tej hov los nws kuj yooj yim. Yog tas mej ho xav paub ntxiv no los es leej twg ho tau xav moog tej hov seb xav nug question li ub li no, has tas kuv muaj question li no kuv xav nug seb ua li cas li cas moog puas yooj yim no los kuv yeej qha tau rau mej hab na. Kev yog tas mej ho muaj kwv muaj tij nyob rau Noo Hais, sab Moos Foos, Npab Thaj Npab Noo tom tej ub no los kev puab yeej, tam sim no ntawd puab yeej ua kev lus yam ti nkaus rau tom Noom Toob dhau tom Nas Nyaus tom ub rau tom nkawd lub zog hu Noom Toob no yog mej moog ces mej yeej paub lawm. Tej kev hais tias puab yeej lus yam dlub ncab lawm na, ces kev luj zoo dlha kawg li lawm, koj dlha sai kawg li. Moog rua Vias Cas moog rua lav 52 lub rua hov los puab tej kev puab yeej ua kev luj luj, puab muaj tej kev khu zoo zoo taag lawm. Kev tes moog ib leeg moog leej lug li kws tim tiaj no tab sis puab muaj dlav dlav tsis zoo li kws thaum peb moog moog lawm. Ua li kuv has ntawd moog rua tom Noo Hais tej hov los kev tsis yog kev aav li qub na tes nrawm heev li. Yog koj moog kev koj moog Noo Hais tej xwb tes koj tsaav cov lus kws plaub lub qhov rooj me me aiv qiag qiag xwb los koj yeej moog tau. Uas yog tas koj xav moog rua Loos Phab Npas lauj, moog rua Xeev Khuam lauj tej hov, Xam Neem kuj tsis tau moog, tiam sis moog rua Xeev Khuam lauj tej hov no ces koj yuav tsum tau zoo tag tes koj tsum tau xauj cov lus phij kam txhaj le moog tau vim tas kev ntau qhov kev phem heev li. Yog tas koj moog rua Looj Ceeb tej hov, moog rua tom Xeev Khuam tej hov no los kev phem heev li na. Yog tas koj luv miv tes moog tsi laib los. Kuv tham me ntsis li nuav, yog tas mej leej twg ho muaj question dab tsi has txug kev xauj luv lauj, has txug kev nyob txag hav pauv li caag tej hov, mej xaav paub tas nws zoo li caag caag no los nug kuv rua qhov tas kuv tam sim no kuv tseem nyob Thaib teb, yog hnub puav no kuv mam lug tsev. Ces muaj dab tsi no los kuv kaw kuv qhov nyuag clip pes tsawg no rau huv, mej ho nug kuv mam li rua qha kev kws ua li kuv has tej hotel yog mej pw Vias Cas no qhov twg qhov zoo dlua tej hov no los ib kuj ob nam txiv mus pw tau cov hotel kws zoo kawg los has. Hu kev thoob thiaj tes nws yooj yim kawg li lawm. Tus nqi visa tej hov los nws yog ib tug 40 dollar. Mej tsis tham tas yus thaij duab nqa tim no moog thauj mas peb nim thaij duab thiab tab sis moog txug tid tes puab yeej thaij puab duab rau koj lawm, koj tsuas fill daim form kws ua visa thauj visa ntawd xwb. Ces puab yeej thaij duab rau koj tsuas them nyaj rau xwb ces ua li hov xwb yooj yooj yim. Yog tas mej ho muaj lug nug dlaab tsi ntxiv no los ho comment rau huv no, kuv mam li ho rua has txug rau mej hab. Kuv xav tas mej coob leej ntau tug kws mej yeej tub moog moog mej twb paub paub lawm, ho coob leej ntau tug hab yeej ho tsis tau moog li hab. Ces mej ho xav moog los kuj ntshai tas tsam zoo li caag. Yog yus moog koj txhob moog ua tej yam kws txhum plaub xwb tes tsis muaj dab tsi. Koj freedom teb chaws tid mas haj yam freedom tshaj plawg. Rua mos ntuj tes koj nyob tsheej kaj ntug los luag yeej tsis has, koj txawm npig npig npoog npoog kaj ntug los tsis muaj leej twg has koj li. Nyob peb teb chaws mas puab tseem tsis pub kom ua npig npig npoog, tej neighbor tseem has li ub li no, tab sis nyob rau teb chaws Nplog tes koj ua dab tsi los tej neighbor yeej tsis complain koj dab tsi. Nqe npab phav tej koj yuav moog los ib pliag mas ib moog tes yeej tsis pw ntawm leej twg tsev los ib pw npab phav xwb. Tes muaj tej qhov nws kuj kim tej qhov kuv pheej yig, tiam sis koj xauj cov txug li kws 400 dollar, I mean 400 cent, 5 cent ntawd tes yeej zoo heev lawm na. Yog mej ho xav paub txug tas ua nyaj ho pauv li caag li caag tej hov no los ho has rau huv qab no kuv mam li qha rau mej hab na. Kuv xav has tas mej yuav nkag sab zoo txug kuv qhov kuv tham no hab. Yog qhov twg tsis nkag sab no los ho tsuas has rau kuv, kuv yeej moog txug Looj Ceeb, Xam Thoo, ua li Thaj Tus Nplees, Hav Qhuav tej hov los kuv yeej moog xwb, moog txhua, moog rua Phoos Xab Vam, Xeev Khuam, moog rua tom Noom Hej, rov qab lug moog rua Xas Las Phus Khun, moog rua Kiauj Kav Caab kws taug tej kev hov, moog rua Luam Phab Npas tej hov, kuv yeej moog taag li. Tiam sis mas thaum kuv rov qab lug Luam Phab Npas lug rua Vias Cas ces kuj xav tas kev phem dlhau tas cas tug kws thauj ib ntawd ob tug moog tsev rua qhov tas nyuaj dlhau hab kev phem tas cas ib xwm ya nyob hauv, ib xav ya nyob hauv moog rua nraag Vias Cas ces ib txhaj li moog xauj luv nraag ib tsaam ib yooj yim luv tsis has dlaab tsi, tsuas yog koj muaj koj daim driver license xwb tes puab tsis has dlaab tsi na. Raws li kws ib moog no ces koj muaj koj daim credit card, driver license hab koj daim insurance ntawd tes koj yuav tau yuav tid. Tab sis yeej xauj ib lub luv yeej kim hab tab sis mas khoom thaj mab das rua qhov tas moog ib lub teb chaws rua lub teb chaws koj yuav moog tsaav tej kws ho tsis zoo no los yus tsis tso sab tes yeej ib lub luv kws yeej yog nyuam qhuav taag li ib xauj le ib lub luv nyuam qhuav yog ib lub pickup 4x4 nyuam qhuav yog le kws 10,000 kilo xwb no tes 10,000 kilo tes le kws xyaa yim, 78, 10,000 no thaj tsam, tab sis mas le kws 10,000 kilometer xwb no xwb mas yom, nws yeej tseem tshab kawg lawm hab muaj zug kawg hab. Puab yeej muaj luv cia luv tus mas tiv tej tub si lawm hab na, nyob ntawm koj yuav xaiv lub zoo li caag. Kuv ntsib mej le nuav yog tas ho muaj question dlaab tsi no los tsuas has rau kuv, kuv mam li qha rau mej ntxiv hab. Mej xav paub txug dlaab tsi no los ua li kuv has kuv yeej moog ntau ntau qhov ntawm kuv yeej paub tas qhov kev yooj yim hab tsis yooj yim nws yog zoo li caag. Muab has lug ces yeej tseem yooj yim tshaj thaum peb moog lawm hab. Rau qhov tas qhov twg los ua li koj xav moog twg los moog, ua li caag los ua txiv hmab txiv ntoo los muaj ntau li ntau. Ib yam nam txiv tes tsaus ntuj tes tsuas yuav txiv hmab txiv ntoo los noj nkaus, le kws mej tub pum pum ntawm koj ib qhov YouTube ntawd lawm. Es kuv ntsib mej li no xwb, lawv tab kuv tham qhov ntawd, kuv cov YouTube no ces kuv ua qhov YouTube los vim yog tas internet very slow, so txhaj li ua back and forth los hov, tom qab tom ntej los thov mej zam lub txim pub. Kuv txawm rov qab los txug vaj txug tsev los kuv mam li muab cov YouTube rov qab ua rau qhov tas kuv thaij laib ntau heev lawm, ces yuav ua qhov no ces ntshe yog ntau ntau clip ntxiv li mam li tag na. Ntsib mej li no xwb, noj qab nyob zoo. Vam has tas txhua leej txhua tug yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo hab mej yuav paab subscribe kuv qhov channel hab. Yog tas kuv ho ua qhov twg zoo hab tsis zoo no los tsuas qha rau kuv hab kuv mam li khu ntxiv na. Nyob zoo mej sawv daws, ua tsaug ntau.